va ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā va sambhavesī va, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ, tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno va, sayāno yāvatassa vītamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ āroccathāya vo rakkhatu. Mettasuttaṃ nirantarāyathāya vo rakkhatu. ရောဂါဘေး၊ အမနုဿဘေး၊ ဒုဗ္ဘိက္ခဘေး ကင်းဝေးစေနိုင်သော ရတနာသုတ္တံကို နာယူမှတ်သားကြပါဦး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti samattiṃsa pāramiyo. Pañca mahāpariccāge lokattha cariyaṃ ñātattha cariyaṃ buddhattha cariyanti tisso cariyāyo. Pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ.